srcetu mi što dubo pak za te. Sazite mi samo tvoji te noze, molja te ne se krilja i ne. Duša to mi kupne se za te, srcetu mi što dubo pak za te. Sazite mi samo tvoji te noze. Da celuna od duša, iskam slovo vas, da te pregrna този čas. Iskam Bože, s teb da prodlužam. Iskam ranite ti, da do kosta seka. Iskam uzete ti, da celuna od duša. Da te pregrna този час. Искам Боже с теб да продължа. Сега те умножи, сега за надежда аз да продължа, с любовта ти аз да победя. Сърцето ми, Боже, погледни, сила да в мене сега преумножи. Сега с надежда аз да продължа, с любовта ти аз да победя. Искам раните ти да до коста сека, искам нозете ти да целуна душа. Искам слово аз да те прегърна час. Искам Боже с теб да продължа. Искам раните ти да до коста сека. Искам нозете ти да целуна душа. Искам само аз да те прегърна този час. Искам Боже с теб да продължа. Да целуна душа, искам слово аз, да те прегърна този час. Искам Боже с теб да продължа. Искам раните ти да до коста сека. Искам нозете ти да целуна душа. Да те прегърна този час. Искам Боже с теб да продължа. Сърцето ми, о Боже, погледни, силата в мене сега преумножи. Сега за надежда аз да продължа, с любовта ти победя. Сърцето ми, Боже,
сега преумно жив. Сега с надежда за продължат, с любов да ти аз да победя. Искам раните ти да докосна сега, искам нозете ти да целуна душа. Искам с вас да те прегърна този час. Искам, Боже, с теб да продължа. Искам раните ти да докосна сега, искам нозете ти да целуна душа. Искам да те прегърна този час. Искам, Боже, с теб да продължа. Татко мой, колко пъти съм искал аз да кажа като Петър: иди си, Господи, от мене, защо би съм много грешен човек. Но къде да отидем, Боже, ти имаш до вина вече живот. Господи, благодаря ти за тази велика любов там на кръста. Благодаря ти за всички твои страдания и мъки, които изтърпи.
Благодаря ви бързо и всичките, защото днеска беше много добър ден, много велик ден, специално за нас, за всичките. И да благодарим за видените, където помогнаха и най-вече да благодарим за Господа. И имах нужда от това водохрещение, защото да стане по-силни, по-стабилни към Бога. И днес, като минах това водохрещение, просто не мога да го обяснявам, това ми беше направо като една лекота, едно хубаво, едно приятно, всички мощности, всички лоши работи влезнаха в водата и аз съм проминист на Бога. Алелуя! Искаме служи на Господа! Алелуя! Това ми беше много голямо така в сърцето. Няма как да го обяснявам просто, това е... Значи и ние като църква казваме на нашия брат Сашо: добре дошъл в нашата църква, нашето семейство. Амин, с удоволствие. И ние да се радваме да славим заедно нашия Бог, защото той ще служава. Истина. Благодаря. Идва нашия брат Перхане. Перхане Кардашин с Гелио, ова отлична. Бирна отлична. Ve tekrar şimdi sana sormak istiyorum kardeşim. Biliyorum uzun bir zamandan beri beklediğin an, büyük bir emosyon, büyük bir işten, Rabbin önüne katılmak, Rab'de kalmak, halkına katılmak bu çok bir duygu. Ve şimdi sana da soracağımız kelimelerden tabii aynısı olacak. Sen bütün bu kilisenin önünde, tabii kardeşlerin önünde söz veriyor musun Perhan kardeşim? Ki artık sen bu toplantıya ait kalacaksın. Evet, söz veriyorum. Tabii ki sorumuz, sen söz veriyor musun? Zorluklar olsa da, sorunlar olsa da, ızdıraplar olsa da, her şey olduğu için hayatta, söz veriyor musun ki her zaman Rab'de kalacaksın? Evet, söz veriyorum. Lütfen biraz. Heyecan var, mutluluk var, hisler bunlar. Teşekkür ediyorum Rab'a önce, sonra teşekkür ediyorum pastorlarıma bana özel dersler verdikleri için. İşteydim, katılamazdım. Çok teşekkür ediyorum onlara da bunun için. Haleluya. Bu yeterliği tekrar sana ödüyoruz kardeşim. Artık ailemiz yavaş yavaş büyüyor ve kocaman bir aile olduk. Aile olduğunuz zaman artık tekrar diyorum, hoş geldin aileme kardeş. Hoş bulduk. Oturabilirsin, teşekkür ediyorum. Bekliyoruz diğer kız kardeşimiz, onun eşi olacak. Onunla büyük alkışlarla bekliyoruz. Alkışlarınız sahip benim çok. Bizim toplantılarımızda, kardeşlerimizde soruyorum. Bu toplantıda kalmak ve sen orada yaşamak istiyoruz. Hepimiz çok iyi biliyoruz hayatta bir dalga gibi, bir denizin dalgasına benziyorlar. Hiç beklemediğin anda sıkıntı geliyor. Hiç beklemediğin anda. Dersin her şey çok harika, ne güzel. Gün sana çok acı bir şey doğuruyor. Öyle bir durumda yaşıyoruz hepimiz. Ama her bir durumda kesinlikle iyi ve kötü ve mutlu, tatlı, acı. Her durumda yaşayacağız tabi. Ama en bir durumda biz lazım görmüyoruz meslekte kalmayı. Ve sen buna ne diyorsun? Buna evet mi diyorsun yoksa hayır mı diyorsun? Kalacak mısın? İstiyor musun? Halleluya. Alkışlara veriyorum. Tekrar biz bütün kilise olarak açalım kollarımızı böyle bakalım. Açın. Yani özellikle tabi kesişim bunu yapıyoruz. Sana da söylemek istiyoruz. Bak herkes kollarını açtı sana. Kimse açmadı kollarını. Açın. Herkes kollarını açsın. Ve seni kocaman bir aileye davet ediyoruz. Hoş geldin bu zaman. Sahip oldum. Gerçekten sahip oldum. Daha çok olacağım. Hoş geldin, kocaman bir aileye.
çaldık bak. Ve sen burada söz vermek lazım ve herkes yaptığı gibi. Söz veriyor musun? Artık sen bu toplantıya ait. Çıkarım ben söz. Hayır. Senin söz. Öncelikle Rabbim Belediyesi Belediyesi'ne hepinize çok teşekkür ederim. Duanız için size. Çünkü bana bu kova edildi. Ben gittim. Bağırış ettim. Yani inanmazdım hani bu hayatta olmalı. Ama öyle bir mucize oldu ki ben kendim bağlamın evine gittim. Özür diledim. Tabii bu sıcak sayenizde. Şaban kardeşim. Özellikle Yaşar kardeşim bana çok da zorba verdi. Hepinize çok teşekkür ederim. Rabbim sizi bereketlesin. Baptizm oldu. Biliyorum Salih kardeş seni sevmiyorum. Altın şarkı. Niçin birine çok kızı birine daha az? Genç. Kardeşim. Ben teşekkür ediyorum. Onun kaftısından seçti. Benim bir anam bir babam vardı. Şimdi çok doldu. Anam babam çok var. Kardeşlerim var. Ben teşekkür ediyorum ama bu aileyi verdiği için. Teşekkür ederim. Alkış. Niye sürüyorsun ama bu? Sevdiğim için. Duyuyor musun? Bak. Şimdi çok derken çok enteresan geliyor bana. Günde kaç kere oldu? Mesela kötü bir kere. Mesela benim kızımdan falan o zaman. Çünkü aleluya, aleluya. Kızın kızında onu bile değilmiş ama ben seni seviyorum. Okey. Şimdi kardeşim biliyorsunuz sorunlar var bir hayatımızda, sıkıntılar, güzellikler, her şey oluyor abi. Zahmet isteyip sorun olmasın biliyorum. Ama en bir durumda da olsak lazım biz ayakta kalalım. Ve sen bunu yapmak için Rabbim de söz veriyor musun? Rabbim kalacağım. Bir sorunlara bak. Evet, söz veriyorum. Ve biz de seni kilis olarak kilis olarak seni diyoruz ki hoş geldin. Hoş geldin. Ve siz biraz bizimle duygularını paylaş kardeş. Gerçekten bize hissettiğin olayları. Bana da getir kardeş. Duygularını biraz. Lütfen biraz dinleyelim olabilirsin. Konuşmayı bırakalım. Aslında vaftiz için bir şey söylemek istiyorum. Biz vaftiz karar vermeden olalım. İstiyorduk vaftiz olalım ama en üst karar vermiştik. Bizim yurağımıza Rab geldi. Yani karım eşimle Zey. Herkes bir sıradaydı. Bekliyordu sırasını herkes. Bizim sıramız geldiğinde Rab bize döndü dedi ki siz kirlisiniz gidin yıkanın ve o zaman önüme gelin. Bir sözü de anlatıyor zaten. Tövbe edip iman eden vaftiz olan kurtulacaktır. Rabbim bizim çok hayatımızda çok şeyler gösterdi bize. Onları şimdi kalkırsam söyleyeyim. Rabbim hayatımızda çok şeyler bize gösterdi gerçekten. Bize her bir zor durumumuzda bize destek oldu. Bize konuştu aslında. Bana çok kez konuştu. Karıma ters konuştu. Karıma burasında yıkadı. Ayaklarsını bir melekler yıkadı. Ayaklarsını bunu bilmiyorum ki nasıl kabul edeceğimiz ama onu yıkadılar ayaklarsını. Melekler ve ona bir ilahi yaptılar.
Ona dediler, korkma, korkma dediler. Çünkü Tanrı seninledir. Bize çok kez konuştu ve bana da dedi ki, ben çünkü sormuştum onu, ondan 4 tumor çıkardılar. Operasyon oldu. 4 tumor çıkardılar ondan ve ben bir an konuştum gibi Rab'le dedim, Rab neden böyle oluyor? O bana dedi ki, ben diyor şeytanın zincirlerini diyor elinde tutuyor. Biraz sizi pişirmek, sizi imanını güçlendirmek için biraz saldım diyor bu zinciri. Aslında diyor bütün salırsam bu zinciri biriniz diyor ayakta kalmayacaksınız. O yüzden diyor Rabbi hatırlayın ve onda dinleyin. Amin. Herkese teşekkür ederim. Herkese büyüklerime de pastörlerime her yardımlarımız için. Şeytan bize çok destek oldu ama Rab onu yendi. Her zaman da yenecek. Hani bize çok destek oldu ama Rabbin isteği her zaman olur. Bugün uzun zamandan beri bekledim bu anı. Ve nasıl hissediyorsun kendini? Biraz o duyguları paylaşır mısın? Tabii paylaşayım. Öncelikle hepinize merhaba. Rab hepinizi bereketlesin. Aslında bu duyguyu pek fazla anlatamayacağım çünkü çok güzel ve anlatılmaz yaşanır hani değerli insanlar. Ben karar verdiğim vaftiz olayım çünkü istedim Rabbin halkına katılayım. Lütfen biraz dinleyelim. Ve çok mutluyum hani vaftiz oldum, hani Tanrı tarafından seçildim. Alkış iyi olmaz, bir daha yapalım. Devam ediyoruz kız kardeşimiz için ve soruyoruz ona da ve sen söz verdin ve burada da lazım yapmamız gereken bazı şeyler. Ve soruyoruz sana, sen artık bu kiliseye aitsin ve burada kalman, burada yaşaman için söz ver. Bu sanki Brüney'e benziyor mu? Çünkü kere de bir karı koca deneyim böyle. Evet, evet deyip kalıyor bana. Evet, söz veriyorum. Ben çok uzun zamandır isterdim baktısı olayım. Hep fırsatı yok bulunan şu olayım. Şükür Rabbe bugünkü gün için an oldum. Daima onun yolunda yürüyelim, gerçekçi olalım. Evet. Alıyoruz. Şimdi gerçekten... Evet, söz veriyorum ebedik ve ondan olacağım. Ondan sonra anlıyorum hani yüreğime bir şeyler oldu. Bir sevinç girdi bana. Bir güçlü oldum. Kendimi hissettim çok fazla. Hani ülü oldum sanki meleklerle beraber oldum. Daha sormak istiyorum. Sen karar veriyor musun bu toplantıda kalıcı olarak? Bir büyüle, bir büyüle, kalıcı olarak. Söz veriyor musun? Söz veriyorum. Hadi. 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 Çok sevinçliyim. Değil mi? Yaşamak bu, o zaman anlatılmıyor. Bazı diyorsun öyle kelimeler. Soruyorum sana da. Şimdi sen mahpus oldun, tövbe ettin. Tabii bu anı yaşadın. Belki bazıları yaşadı, bazıları da yaşamadı ama sen yaşadın. Çok taze yaşadın onu. Birkaç saat önce çıktın bu heyecandan. Ve sen, lambalarla lütfen. Ve sen bu aileye artık geldin ve söz veriyor musun ki bu toprakta kalacağım diye geleceğim ama kalacağım. Duymadın mı? Evet. Evet. Ve aynı anda aynı olayı söylüyoruz. Biliyorsun ayağın çeşit ponçer.
Neka tvoje